gentil, madame. SIDA. À l'avant, ténué, SIDA. Ils sont entraînés parce qu'ils n'ont SIDA. Azobomnaro, maïm en calabar ténué, SIDA. Jenny. Fanalavana ténué, SIDA. Syndrome d'immunodéficience acquise. Très bien, arrêtez-moi SIDA, arrêtez-moi douze. Finda, tisfona food. As a fresh na tisfona food, né? Em carema descansar. Alila, dizer onde quer se apenar a nada? Ano mga jabad ng fiz ng karamada zi? Ba't nga nga fuat pa dizer non norway? Nimba problem no?
Nino banao ty nino ma problème no drako? Anao ko nitako anao andro tsy concentré rana ino ba problème no? Mivolagna baka anao. Za ko gaga aminao ty ndraiky niany e. Nino ma problème no tant à l'école ta? Anao baka mivolagna drako, anao karaha tsy mivolagna ndraiky. Anao ko nivolagnako zegny e. Nagnino manao io? Anao karaha mangi, karaha miasa loha anao volagnako zegny. Volagna baka nino problème no zanako? Baka zo mama fa. Zany nandeha l'école tary baka tamin'ny lalagna anaka mandeha l'école igny. Misy Nino ba zo? misy pantalon tiako wery. Amin'izay za ta l'école neto any anty azony za mandiniky zo tohin'ny mpampianatra anay aby za fôty fa tsisy raha tafiditra amindreo anaka koa tsy pantalon io. Ke prix-ndraha ndraiky mama 150 000 fo. Mba menza vola 150 000 fo kon za mama vidianako izy. Daiko raha tsy possible ndraiky fa za mangataka fo 150 000 fo prix-nanzy igny ary mama. Ka mba menza vola 150 000 fo kon mama. Za tiako loatra pantalon zay tsy mialagna jery. Mariny raha volagninao zegny zanako fa za zio ty tsisy zanako e. Za koa nisy anao namiako. Fa hitanao zio ty mbala tsy de ho ela loatra ndraiky fin du mois io fa ho avy edy. Kembesa papanao koa mahazo vola fin du mois. Volanko amin'ananao vidianana. Regninao zegny? Ya, merci mama. Za io andeha midozora arivariva agny za fo. Andeha ianao io? Andrizora. Alila, andeha ianao io andeha mizora agny. Andra io koa ny weekend zanako e. Anao zio ty tsisy devoir anao zio tsy mba hianatra leçon tena. Profiter andra weekend antena mba magnano devoir mianatra leçon. Anao zio ndraiky andeha mizora agny koa. Andeha ino agny manao io? Leçon zay fa haiko boko io amizay devoir anaka fa vita. Za alia manke fa hely fo tavela amin'ny raha zegny io. Ataoko fa za ndraiky arivariva za tara fitanao e. Dia bonheur. Renao zegny? Ya, za tsy ela. Alia manao zegny. Mazo, karibu atili. Mbala tsara kendriky edy. Mbala tsara ela tsy hitanao ty la. Ia maza ela tsy hitanao edy tsy hita. Tahiankity manao tata tsara navy nianatra. Mandeha disco drako alira jusqu'à tamin'antra be.
ambiance nakanao phrase itandrako e Alira olo shoti mimaly fianarana ninao ndraiky alira dia zay rehefa nandeha tany reo fiagna tsy fangahitagna ambiance ko reko raha zegny e anao reo tsisy te ndeha boaboaka drako na bière tany drako ningiagna nilefatra ambiance raha zegny tany fianaragna zay drako zegny ambilagny e na za tany drako mandeha disco drako navy koa lelanaka araiky igny drako jeudi le za jo fa manangana tragno hoe nalefa lelanaka vola ke za anao rako mbola mitao mivolagna fianaragna fô aminaka eto za tsy agnaty eo allo drako atsika ndeha drako e ndeha disco anao zegny edy tragnonao fa tsara mbala nanangina tragno hafa koa nazonao patalon tsara be igny tiako patalon zany volagna tamindry mamako taminany fa rô mivolagna taminaka en fin de mois zay vonovanga ke mba mpindrama za ko nizony anty dako ndesiko andeha boky drako vony vidy lelanaka drako vo 3 jours fo nazahoko zo drako anao andeha indrika izy jeudi tsy mety drako e fady aminao mpindrama tsy zay baka zoenao baka diako aminao ty ariva baka misy somantsaiky zegny amin'ny alliance ambana ke zaza fo andeha agny karaha hafahafa hoe za karaha mangigny loatra za ndeha atao anao lokony atsika andeha ambany agny tsisy le tanjako e za tsisy le tan satria za io aly ihany mbala andeha hiboaka zay ndraiky lelanaka io draky za jeudi tsy ampitoromaso drako tsy possible ampindraminao za basy patalon ataoko iafa tandrema drako e izy io vonazo 3 jours nazahoko zo za aminao zegny fa zo koa robatinao atsika tsy fankazo drako e za tegna leva tety mbala misy ambila bière tsy laminay aly igny zay agnatin'ny congélateur anaka ao drako leva lila zafady hitanao vera ao igny lila ia anao ity mitragno sary lila ao misy mofo ao e nakafa la bière io fogna leva tety za anao va tsy ambagnana aminany ty naka mofo zegny fofa pare andao edy basy aleva mofo agny hoaninao e ndeva raha ty nata ke ino majako nouvelle l'école agny e hainao fekiny ikasiminao fa za drako fa tsy mila vola gasy drako e za le izy za drako mandeha aloha farany mare anjaraiky drako za mbala déguise za vody mandeha l'école ary za mitsidiko rô drako za bako mody fa mamango malemy bière ty mambarinao misomasoma drako ambiance rago drako tsara izy ty tsara drako e 150 000 vidin'izy io drako tsara e tegna le tsara aminay kity tandranao fo zo drako ndraiky mapoka be anao io ke karaha programme ariva fa izy nambarako anao teo iny ke za mihina ty mantsagna
Ariva mody fa lohany za mody ariva za magnatitry tia tandre medy lila edy manjary mandratry fihavanana izy tsy robato sady izy ty boka adosiko atseny fa mbala essai fa arivagny alohan'ny za mandeha magnano izy ya zati ingénieur ma zegny aia manarô raha ty karaha tsy miteky asanaka tsy vita ndraiky ho avy vadiko raha ty tsy aniky vita fo ia anarô quelle heure avy 4 heures ia notsika mandamy programme fo niany ty fa marefo zegny anao vo io tsika mahita i tsara be ia zegny edy ia avant 2 heures za mandalo ila lagniny eky lambanaka io raha fampivolaniko igny edy ny robato no courage fo anao za magnakeky tsy tagnana karaha io fa tsika niany andeha boaka anao invité ko atsika andeha mivahiny fa anao courage aloha atsika tsika zegny mikasiky le musicien VCD tsika ke raha io zegny araka nambarandreo za teny simila zegny tokony afaka 2 mois zay boko reo mandeha manapaka le volatsika ke izy io zay tonga de fa nitapandreo jiaby izy io ke ny volanazy koa ato zegny zanahy ele le izy io zara raha hampy atsika jusqu'à fin de mois manaraka koa ia izy io ndra jeramatsika izy io mety tsy ho voahefatsika efa facture fo io zay karaha zahana izy io zegny atao compte mety tsy hahampy atsika izy io jusqu'à avy amin'ny fin de mois adignanao mba zany vola mila vola ivanga lamba an-tseky igny 150 000 ny volaniko taminao i lamba ino i lamba nangatany tamitsika igny pantalon 150 000 igny ke le nangatany lila tamitsika ia izy la volagna aminany feky madame fa hoe amin'ny fin de mois magnaraka fa tsy tratratsika izy io ty hitanao le vola hely marigny koa ny volatsika fa le raha niatsika izy io takatra antsinako izy igny tonga de efa nitapandreo marigny le raha fa le volanazoko zegny efa hely ke tambitambeza izy volagna izy hoe tsy tratra izy io fa amin'ny fin de mois magnaraka zegny io tsika mivanga izy zegny fika ataonao aminany
Hitanao Lila? Iran-koragnatsika tandraraiky igny mama renao zay. Iran-angatanao taminakatana raiky resaka patalony. Hitanao papanao zao ty boka niasa igny mitretre problème ny vôlatsika. Fatsika hiboka nivanga vidéo VCD igny. Tapaka amikaramany papanao zay. Ke raha igny zay nagnantegna hoe fa agnatin'ny 2 mois zegny vo manapaka zy. Natao ndraiky iniany ty forona napaka entigna ny vangetsika teo. Ke ny raha volaniko aminao amizay zanako. Za tsy mila anao malahelo edy e. Za mila anao misy courage fo. Raha zegny koa tsy azontsika niany ty. Mbala vangetsika koa fin du mois magnaraka renao zegny. Fa izy koa niany Lila. Tsy possible edy zanako e, hitanao problème tsika zay. Mbala mara ifetsika jirama jiaby mbala io. Ke izy koa ivanga patalona 150 000 atsika. Atsika tsisy raha hoanigny e. Manjary sahira. Ke miareta hely zanako renao Lila. J'ai pas peur de défier le monde entier. Quand je suis à tes côtés, j'ai pas peur de défier le monde entier. Moi je veux bien t'aimer pour toute l'éternité, pour la vie et même après la mort, car l'amour est éternel. Je me ferai toujours belle pour toi, pour les meilleurs et pour les pires. C'est les phrases qu'il faudra dire quand on s'aime. Laisse-moi t'aimer. Laisse-moi t'aimer. Laisse-moi t'aimer. What's problema? What's problema? Não na capa plana, nem nem. Não, vou fazer isso ali. Bonsoir. Est-ce que vous pouvez boire quelque chose avec moi? Oui, attends, je distribue avec... Appelle ta copine. Appelle ta copine. Appelle ta copine là. Asseyez-vous. Ça va? Oui, ça va. Comment t'appelles-tu? Moi, je m'appelle Zora, mais elle s'appelle Lila. Ah, tu es là? Oui. Ah, oui. Moi, je suis Abdou Gari. Bonsoir, ça va? Qu'est-ce que tu as quelque chose là? La bière. Comment? Mais elle demande boire coca. Ah, une bière et puis coca-cola. Oui. Ça va? Moi, je travaille dans les bateaux là en bas. Là. Je suis mécanicien des bateaux de pêche. Ah ouais, je travaille. Et toi, tu travailles Lila. Comment t'appelles elle? Mais elle s'appelle Lila. Lila. Ah, ça c'est bon ça. Une bière. Ça va. Est-ce que tu es libre ce soir à partir avec moi, Lila? Zenja, ouais, anao koa tiany jouer. Ah, lela JOBY za mavoza boko za tsy tia jouer. Anao madala, ndesika olo tieny ny fiaina raha jiaby jeudi ke anao tsira be. Qu'est-ce qu'elle a dit? Qu'est-ce qu'il y a? Ça va pas? Hein, Lila? Elle a dit oui, elle a dit oui. Elle a dit oui. Oui. Ça va, Lila? Ça va décoller.
Karibu petrapetraka zany. Efa lila. Mbala mandry izy akory fo madianareo nomoaly. Ambiance la resaka tagny. Na resaka. Mbesa zany de mo izy. Yeah. Lila. Ah Lila. Quase aí danou. Mi faz a nova misura e zorar na vonta de nós. A nota com balamando, reca para canoio. Naraku madidina ro moaly lile. Tadmoa zay no moaly. 4 heures fony tan-tragno taty zaha. Lehilahy bebe patraka maziny. Justement. Hitanao za nahazo vola boka zaho. Ke vola ty asitriko mamako ndraiky papako. Ke raha io asitriko kajiko aminao agny. Za mavozo. Za olo mbala mianatra hitandro. Io fo tandro misy vola iny taniandro taia. Za tiranandra boka. Ke raha io amizay kajiko aminao. Otrino mavola io? 250 000. Tsisy ray mandreny tsy tia vola fotoraty. Na za tio kara problemenao zegny inaka. Fa ro kofa nahita zany tokantragno nagnano lavinaka iny. Za boka hitanao fa valeran-draha jiaby aminaka re raha jiaby nama. Vavandro ni fody volagna mamanao fo zay mamanao raha tianao drako. Volagna fo zay lila tsisy problème raha karaha zay. Tsy sako koa. Marigny izy tsy sako zegny lila. Kaie mamanao fa za masaky mivolagna zegny aminahy. Kaie izy io za volagna izy aminahy. Ha, ankitika adignako boka ziny tio. Nda izy tanirika za hitady tragno. Evidente naka complet zegny izy. Lila zegny. Ndoka ie malaky mamanao fa za masaky mivolagna zegny aminahy. Malaky anao mitsangana. Ndoka izy. Za anjara nava aminao ndoka andeha batagninao lila. Tsy mety. Ndoka izy fa za masaky mivolagna zegny aminahy 100%. Zay tsy lembaka ny kahenenao fa zay nandeha nibokaly fa anao janjara edy lila ke izy ty ndraiky tsy tokony volagniko aminao ndraiky izy ty fa nohony izy mavozo zegny minjare za feky nivolagna izy. Izy le ino mazozanako nino maratahoranareo volagna aminaka? Za olo reninareo, anareo ndraiky mavozy volagna aminaka. Volagna fo boka raha tianareo volagna zanako. Zay aligny nandeha niboaka iny boka nisy lela africain zay tia izy nagname izy vola lehilahy io. Vola be? Vola be ohatrino eky nazonao zegny lila tsy naboakanao? Nahazo vola be manao any zanako? Aie foy vola io? Za olo sira raiky aminao zanako. Anao mahazo raha karaha ty anao tsy mivolagna aminaka. Atsika roe zanako olo sira raiky. Fa papanao magnadary aminao. Sekrenao zanako tokony sekrenaka reninao. Anao olo niboaka ny moaly fo nahazo izy ty. Tsara ny tenako mitarika tsara nahazo vola be hoe zanako ma tsy haiko zatovo avedy lofako iledy reniko ma nahazo vola be hoe zanako raha karaha ty ka nino managny sy tianao izy ty aminaka eko tsara be manitrika izy ty
asitriko papanao azy ty tsy aboaboakako izy ajariko tsara izy ty vidianao raha maventy irenao zay mazaravoravo asitriko ajariko volan'ny zanako ty vidiko raha maventy valeur Dezo mama tsara vitany vola io fo i africain ty vogny antoko izy viagna tragnonany vanga entigna aminany iantoko tous les mois izy koa karaha zegny edy ataovanareo roe any feky raha jiaby fa hitanao papanao ilila masiaka ke nareo roe any feky magnanaova izy anareo roe mizaha tragno zegny fa vita nareo pare tsara any io amizay nareo mivolagna aminakaty za amizay mibisibisiky amin'ny papanao mitambitamby izy fa papanareo zay masiaka regny nareo zegny ataovanareo roe mangingigny any feky olo misy vola be karaha zegny anjara tsara be karaha zegny raha mahavelogno anao tsy zegny zo mamadaka papa ny kayagnanareo za andeha melon-tegna hitokantragno anao tsy aiky ty hitokantragno ke angataka lalagna aminareo za hoe raha tsy d'accord zegny izy koa aminakay mbala fianaragnanao tsindriky toy izy anao fa za mbala misy vola miantoko fianaragnanao zanako ino raha mahasetra anao andeha hitokantragno any andeha hagnano makorely zegny tsisy raha hazo aminany zegny aretigny fo raha hazo amizegny tsy hitanao fa sida zegny efa mihely maneran'izao tontolo zao ka anao andeha hagnano makorely andeha tokantragno za babanao mbala eto mbala mahaveranao anao ne mbola jeune mbola hely tokotro mbola hianatra anao zanako izy koa aminaka anao tsy mahazo mitokantragno tohiza fo fianaranao zanako fa sida io ratsy fa zay izy koa ho azony sida zegny i tsy miera izy avy amin'olo fa zay olo tratrany lavo sady papa za mba mizaha avenir anaka avy eo amizay zo tsara kilakila lehilahy fo zany mba mifidy aminazy io papa diso hevitra anao aminany zegny zanako ny olo voany sida zegny ne tsy misoratra amin'ny lahary fizy olo voany sida zegny tsy hay raha tsy amin'ny alalan'ny test atao amin'ny tombo-pahasalamana ny dokotera magnano test anao zay vao hita hoe io olo ty mitondra otrika aretina sida fa tsy raha hipetraka amin'ny lahara zo zanako zegny ny mahadiso hevitra anao fa izy koa aminakay anao zanako tsy mahazo mandeha izy koa anao mbala agnaraka vola aminakay ambilanao tsy haiko zanaka atsika fa nangataka lalagna amitsika andeha melon-tegna sakaninao ndraiky anefa hitanao amin'ny fotoagna zio ty io maro zanak'olo mbala agnatin'ny tragnony ray aman-dreniny amin'ny baba ndraiky mamany izy fa mavesatra miterateraka tsy mahavelon-tegna anefa zanaka atsika nagnamia simatsika nagnamia aja nangataka lalagna amitsika andeha melon-tegna ke sakaninao ndraiky zegny ambila izy andeha melon-tegna tsara anao tsonjaranany mba mahita vazaha izy agny mangala izy mariage onerananany zegny ho avam-pagnarivo hoe izy avabako ampiany atsika agnamboarany tragno vato atsika tsy sahiragna eky atsika bako tsy mety zegny mamadila sady za tsy d'accord amizegny feky fotony nanao teo fo zegny anao olona boaka ambadiagna tsara bekiny ke zanakanao avy afara zay tsy andeha boaka ambadiagna karaha mbaka magnaraka anao reniny fa andeha hagnano makorely za tsy d'accord amizegny mamadila taloha baka raha volaninao zegny fa tsy avaizo fa fotoagna zio ty io fa tsisy karaha raha volaninao zegny sady anao de aza mandroboka rizikiny tsy haiko io tsy haiko fa andeha tokantragno fa robatinao anao aza magnano mahizika andrefa amin'ny tsy haiko io edy za tsy manapaka koragnanareo izy zegny tsy aviany maly fa za ty andeha tsaratsara nareo bon za mamalila tegna miala mazava za amin'ny kabarinareo ndraiky tsy haiky satria karaha anao andeha agnamia loha tsy haiky igny amin'ny kabary jiaby andeha taona igny
za de la miala mazava amizigny e tsao misy raha miboaka afara za fa miala mazava. Fatigué, a beaucoup travaillé là. Il faut bateau partir après demain. Ça va Lila? Tu as gagné tout là? Tous les meubles, tout? Oui. Tu as gagné tout? Oui. Qu'est-ce qui a manqué encore? Télévision. Télévision? Oui. Ah, pas de problème. On va traiter ça demain parce qu'après demain, on va partir. Mais lui, il faut faire attention. Hein. Faut faire attention. Si moi entendu parler là, par les gens là, au bateau là, tu es avec Jaombilo là, Diego m'a déjà entendu là, Jaombilo Diego là. Faut attention. Hein. Si moi entendu ça, c'est fini. Moi, je vais envoyer tout l'argent tous les mois. Hein? Ok, toi? Oui. Ça va? Confiance en moi, chérie. Ah, ça va. Moi, je t'aime beaucoup là. Ça va, Lila. C'est l'équipe de Didi, Rara, Garincha et d'un joueur quand même qui va faire un petit peu partout lui, qui s'appelle Edson do Nascimento et que l'on va connaître. Ano? Sino tinasulufti ha? Eh man naro? Ah! Maladie de goma tourner. Tungava, ya, avião, misy danso. Ai. Azovy marigny anao? Anao mba tsy mizaha télé, anao mba tsy mamaky gazety. Za koa ny sénateur solofo zegny. Azo koa ndraindraiky sy nandalo tamin'ny masonaka. Anao mba ziny. Zala Ciampo izy koa amrana kavalera jiaby tato
Io anao fa tsy mamangy eky zody. Anao ka tokony mamangy boka zany arivo e, sa niova bloc 6 arivo. Fotzy efa tsy miandry zay fa tsy zagna zany. Anao boka io zody. Za boka nagnano photocopie leçon eto amin'ny vendredi izy ty. Sono mety izy ty maro be tokony mbola roa izy ty. Nero nemena izy ty. Mbola nareo fomba. Zay mba misy lera sarany e. Fanjato lekta rehetra. Mbola ndeza pedagogie za e. Fanavy koa raha tianao ty. Tsy raha atao zay tsy raha fa miandry. Tsy dila izy. Izy izy ary izy ty miova. Neng izy poala izy io masy izy io. Mety fa zaza tonga izy. Iny raha. Akory madededaka Karakory. Neng tam polis tao manao. Za koa fa magnaky plainte nakà tam polis tao za tragno nakà boka vaky ary very volamena nakà jiaby VCD télé loso jiaby ke anao fa tahita amin'ny raha eto fotoagna zay tahianao za mandeha miboaka any za mandeha disco Ke plainte-nao ndraiky fao. ia plainte nakà fao Voilà, ino izy. za zegny koa ny rano forogny Nao courage karakory. Alotsika tsy andeha anao zao miky. za Alotsika andeha petrapetraka toy izy atsika courant azy. Sady dans le programme bela atsika promotion tsara fanojo be. Alotsika. Alotsika. Fantany. Ya ataova gold raiky vo fantany. Mani tsara? Ya, justement. Zo karakory tsara be fandeny problème-nao io? izy io boka karaha ty fandehanako za boka miboaka ary tia za miboaka ary igny pendant za miboaka zegny tragnonakà mivakeo za navy marandraigny tsisy rata agnatin'ny tragno navy ngana araiky solo zala masaky raha mangovola agnatin'ny taogno zala lenao aligna araiky fa zala tsy matatody zala sady ka tsy keko fekiny rô nangala zegny memempo karaha io fangovonakà very anao aterako gasy amin'ny maskeriny andehanako amin'ny moasa andatsako varitra fekiny marigny Non, zegny tsy solution raha zegny lila fa tanao ahodiny zegny izy fa anao nagnatoko plainte amin'ny police zegny zay fa izy anjaran'ny police magnano asa anazy io tsy maintsy tatra folo nagnaraka izy avy amizay zagnahary misy mino zagnahary anao Allô? As paranazy. Oui, bonjour, ça va? Oui, tout est réglé. Oui. Ok. Bon, à tout à l'heure. Ke ndraiky lila tsy sola inao zegny amin'ny quartier-nareo nangatra raha io tsy sola inao fe ke anao niboaka io fa tahira amoseinao tamin'ny andra zay tahira amoseinao za boka tsy manangady za koa mandeha miboaka igny fanôdy alira igny agny fo zay boka so solution mety tameko anao amizay lila anao koa fa mandeha miboaka tokony asianao olo miambegny tragnonao ne za boka tsy mahita izy io raha mitady olo maventy aminany zoma amin'ny voa mitady ia za ndraiky fogna mitady ary mila anao koa zegny ia zoma condition aminazy zoma karakarakoa zay tegna hoe le temps sendraanao mandeha miboaka aligny fo zegny izy mandro fa koa ndraiky jour kare izy afaka mialo anao koa fa avy sa karakory sa efa fixe fo zay place mandro za zegny mila olo aminany izy ka za miboaka aligny fo zegny izy mipetraka ao za koa fa avy zegny izy mety mandeha raha zegny ataoko basy vitako zay fa koragna fa lamina koa zay fa milamina koragna tsisy anao mipioka anao aminazy atsika olo promotion na atsika olo
izy reo koa mbola mianatra amitsika izy ndray fahitako zay fa mbola milamigna ane ke no feky donc mandeha mizaha tragnonazy agny nareo fandamy igny titako solution e sa karakory zegny izy alalila fa courage fo anao fa zay mety misy mbola ho hita fo nangalatra ranao zegny ke zay ngatika lalagna andeha zao misy me zao miambigny za zara sy tanandeha agna photocopie raha ty fo zay misy izy eo miambigny za ke na mangatika lalagna raha ty tsy lama fa andro hafa feky donc atsika miaraka biagiaka fa mangatika lalagna za lalila courage tanao fa izy andeha zalahy karakory diatsika malakilaky raha toetsika toko andeha za tragnonao zegny tsy oh fasiko l'additionné ambilafo za magnefa izy tota ok tsy problème zay za io mbola nandalo tamin'ire doda tany fa ela loatra za tsy nandalo tamin'ireo tany ke za zao be verina boka edy boka tamin'ny viavy tsy sanatria ime zanao tsy solata kalokona ny lohana omby aroy tsy tandry volagna araiky fa anao fo anao za raiky safidiny foana ka eko ndraiky anenao tsy mampirafy za fa za fo mila mahita efana isana vitanao ndraiky kopikopitsika vitako nataoko 3 exemplaire jiaby nataoko vita jiaby za boka misy raha tiako volagna volagna tsy raha magnino za mitandregny fa ela fa ny rahatsika de sa karako tiako boka atsika miaraka karaha ataon'olo jiaby miaraka iny zay raha ty volanazy hoe atsika zay mba miaraka mandeha magnano test beka mba ampadio conscience tsika ary zany efa tagnaty lohana akany raha zay fa ninao fo loha sy taloha fa tagnaty eritreritra zay vola zegny aminao ka zany tsy magnino ndray mariatsika zao fa mandeha dokotera tsy magnino ane zegny merci aminay nagety excuse ary fa nipreparenao di répé ataotsika mare exposé ataotsika mare nataonao za fa nagnano essai fa tiako zavanao hely fa fa tsy haiko asa amin'ny fandinihako izy izy eo tsika passé de Tinavo fa 3 journée anty za fa mivonagna izy mandeha trano ko ataoko sérieux koa izy sa za ataony sérieux donc nefa za misy rendez-vous nakany anty entina naka jiaby ty izy ty petraka karaha ty mama vandy ngesikini kuzilana za falamu karibu petraka tsentiketo bivande karakory nokuvona mbola tsara kiny tsara rinoko tabarinao ya karaha ty boka zazafady tanao tamin'ny andro antsika fanojo igny adresse nambaranao zany zay ny tagny hitako tragnonao fa problème za mety zo mifody fo za tsy raha nianao mifindra enao boka nampifindra za karaha ty any boka manginy loatra bako zany tsy sécurité tragno jiaby fa vaky entigna jiaby fa loso zay nampifindra za navy aty tanoso fa takatra mba olona maky tragnonao io matakatra io fa mipody mivanga entigna avao feky jo ty vola jiaby rabaraba aminany io jo tsara ndraiky aby
fa izy maletriletrely par rapport ny raiky tagny tsy heureusement anao navy za tanao fagnatiny asa loha tsy azo ovy ambiny-tranky anao navy anao miambiny eto niany e fa za misy rendez-vous anao mandry fo koa fa leranao fa hainao karakarakalira fo Aza feky chauffeur kofa nafa za tanao fa maroaty. Ya. Ah, madame, faz na fanave? Ah, na fanave, mas tem. Muito bem. Are!
Cargolo duda. Ah, za mambigny minitra agnaty fa maleny za bazara agny. Kika go imo vovody dezala? Tsisy fa voambinao tsara tragnon'olo zany. Avalazigny koa zany. Alila, voamby tragnonao, voamby tsara tragnonao. Tsy adin-drafa fatao feky tsy zay shit. Zegny nafaran'iziny to. Hoe doko zegny doko mivadika arbainy zegny fiambrasagna tragno atao vadiagna avy. Maraka tsy amogny ambatra ndraiky karafatany. Anao lo mahakotra vola zay fa vita anao ta fara votetra. Anao zago manaza. Bazary maligny latsaka tao. Mamangia. Yazana. Tombo! Allez, laisse-moi. De toi, madame? 13 000, 10 000, 15 000 kilos. Je suis très content d'être à Madagascar. Je trouve que c'était un pays qui est magnifique. Où il y a des filles magnifiques. Et ce soir, nous allons faire la fête.